عسلامة ومرحبا بكم متابعينا الكرام، مرحبا بكم في راديو انتي، برنامج Edutech with the expert مع مدام أنس. مدام أنس هي أستاذة إعلامية، معلم خبير لدى مايكروسوفت لمدة سنتين، وسفيرة في عديد المنصات التعليمية، ومدربة معتمدة في مهارات الدراسة واستراتيجيات المذاكرة الحديثة. كما عودتنا مدام أنس كل يوم أربعاء على الساعة 7:30 تعطينا astuce صغيرة نتعلموها في التكنولوجيا. عسلامة مدام أنس. عسلامة أميمة، عسلامة ومرحبا بمتابعي راديو انتي. ميرسي أميمة على التقديم. EduTech with the expert كل يوم أربعاء إن شاء الله معكم في astuce جديدة كما قال أميمة. نعتذر لحظة. بسم الله شرقت. به le temps اللي جات مدام أنس، موضوع حلقتنا اليوم smart storage of your data. عفوا أميمة، عفوا الجميع. شكرا أميمة. موضوع الحلقة topic of the day storage of your data. يعني هاجس نتصور عند الناس الكل، هو ماهوش حاجة معناها خاصة كان ب les enseignants. les données numériques، يعني ولانا عندنا bombardement كبير نتاع تصاور، نتاع documents، نتاع des captures d'écran نحبوا نعملوهم على حاجات مهمة، des liens مهمين نحبوا نخليوهم معناها en instance pour les revoir plus tard، والا نعرفوا مش نستحقوهم في projet ولا في حاجة. donc عندنا بالحق معناها base de données كبيرة à l'échelle professionnelle و à l'échelle personnelle كيف كيف. وحنا déjà donc جايتنا اكيد خرجات ومناسبات وكذا، وجايتنا زاده فرصة انه نحضروا معناها base de données على الخدمة نتاعنا، ولا ننظموا الخدمة اللي احنا قمنا بها الفترة اللي تعدات باش نتعداو للفترة اللي من بعد بطريقة صحيحه. donc اللي باش نوريه لكم اليوم بالطبيعة تعرفوا انتم ال stockage نجموا نخدموه على ال clouds معروفين، OneDrive وال Drive، Google Drive وغيره. donc les plateformes نتاع ال clouds معروفين، وبالطبيعه ال clouds هذوما يعطيونا voilà، ال clouds هذوما يعطيونا donc limite معينة في stockage، وزاده يعطيونا بعدك ال limite هذيك عندك juste معناتها il faut payer باش تنجم تكمل تستعمل. وال limite هذيك بالحق معناها par rapport على ال quantité de données numériques اللي عند كل واحد فينا ولات في التليفونات في les PC partout، ولات حاجة معناتها تقلق وصعيبه. donc l'outil اللي باش نوريه لكم اليوم هو c'est un outil مستعمل à l'échelle internationale par les plateformes et les projets internationaux dans le monde، خاطر vraiment حاجة ناجحة على الاخر. باش نعطيكم ال lien نتاع ال plateforme، وميمة كانت نجم تبارتاجيها عندك على ال page s'il te plaît. Et l'outil, le fameux Wakelet. أنا باش نعطي le partage d'écran. باش نعمل le partage d'écran. عندنا زميلنا دالي الباهي قال لك Dropbox هذا logiciel Dropbox. اي parmi les clouds المعروفين، اما كلهم عندهم des limites d'utilisation. Le partage d'écran أميمة ça va. donc هذا ال lien، هذا ميرسي دليل البحري، merci. Oui Dropbox مستعمل زاده بالكدا بالكدا mais يقعد ديما. انا واحدة من الناس معناها à un certain moment نلقى روحي bloquée avec les données، وعندك limite de temps، sinon يولي يعمل élimination suppression وحده وحده معناتها. ال drive نتاعك ولا معناتها ال cloud اللي تستعمل فيه، à moins que بالطبيعة il faut se payer un espace supplémentaire، واللي هو بالطبيعة ماهوش faisable، مش pratique، surtout في تونس. نعرفوا حكاية les paiements en ligne والكل، les paiements internationaux ماهوش pratique برشا للناس الكل. Donc l'outil اللي باش نوريه لكم اليوم هو Wakelet. C'est un outil à la fois ال lien هذا اللي بعثته لي باش يكونكتيو عليه الجماعه. Bon، يحبوا tout de suite يكونكتيو ما يسالش، mais انا je les invite يتبعوني، ما يسالش. من بعد اي هذايا juste باش يدخلوا على ال lien directement باش يعملوا log in. Donc عندهم هنا directement باش يلقاو log in. باش نعمل se déconnecter انا باش نوريكم ال plateforme معناتها من غير compte. باهي، donc ساعة نقدم ال plateforme قبل ما نوري la méthode d'utilisation. أول حاجة هي Wakelet، كما قلت لكم هي plateforme internationale. ساعة l'origine نتاعها هي من United Kingdom، يعني انجلترا. Vraiment l'équipe نتاعهم professionnelle على الاخر و ils encouragent les utilisateurs de Wakelet بطريقة قوية على الاخر. كيفاش نجموا نستعملوا Wakelet؟ بالطبيعة نجموا نعملوا s'inscrire compte Google والا compte personnel، compte Gmail ولا compte Microsoft. عندك هنا يا اما جوجل يا اما Office 365 والا avec Facebook. بالطبيعة avec Facebook on évite، sinon تنجم تستعمل un autre email معناتها via une autre plateforme. Sinon, on peut accéder بالطبيعة إذا كان احنا déjà inscrit نعملوا connexion. Sinon, on peut accéder avec un simple code. وتشوفوا l'importance de pouvoir utiliser Wakelet à travers les codes, surtout مع les élèves وحتى dans la vie professionnelle personnelle, on va le voir. Hein. Donc انا باش نعمل connexion، باش ندخل لل compte نتاعي directement. Juste باش نشوفوا un petit exemple. نحبوا نقعدوا نخدموا synchronisés باش نفهموا ال principe، باش ما يصيرش décalage ما بيناتنا. Wakelet هي عبارة على شنو؟ هي عبارة على ce qu'on appelle des collections. Déjà هكا يقول لك لهنا، يعطيك la main pour ajouter une nouvelle collection، juste تعمل plus لهنا pour ajouter une nouvelle collection. مش نسميو la nouvelle collection نتاعنا هي راديو انت. Donc لهنا tout simplement باش نكتبوا لهنا راديو انت. Donc هذه اسم ال collection تاعنا اليوم. بالطبيعة نجموا لهنا نعملوا une petite description، تنشوفوا l'intérêt d'avoir une description لهنا، ويعطيك bien sûr لنا la possibilité انك تحط des données dans cette plateforme. اش معناتها؟ باش عندنا، سامحني قصت عليك، عندنا question من عند مسيو دالي، مسيو محمد علي، قال لك قداش من جيجا يعطيك؟ Justement، بكري وقفت عند معناتها اللي هي معروفه، ما كملتش. Wakelet gratuite، illimitée، sécurisée، على خاطرها destinée بالاساس les éducateurs et les élèves. Donc ما تنجمش تكون destinée l'enseignement وماهيش sécurisée. يعني فيها الشروط الكل باش انت تاخذ راحتك في tout ce qui est données، يعني vraiment ال banque de données personnelle نتاعك، d'accord؟ انا باش نمشي نعمل recherche صغيرة على راديو انت في جوجل، d'accord؟ باش نعطيكم exemple، مثلا احنا نتبعوا في l'émission هذيا، في l'émission radio، وعجبتني ال plateforme وانا في ثنيه ولا مزروبه ولا حاجه، et حاجتي بال lien وحاجتي بالواحد tout de suite، juste باش نعمل capture d'écran. فيسع فيسع imprime écran بال PC ولا بالتليفون، ça va de soi، ونمشي لهنا ونعمل copy paste، يعني directement مش نعمل. لحظة بركه، coller. Bon، فما شوية ال lenteur نتاع الانترنت هذيك ماهيش. OK، باهي، عندي ال capture d'écran paramétrée. لحظة بركه. Voilà، donc là je vais faire la capture نتاع ال partie هذيك هكا هو. Voilà، c'est bon. نمشي لل Wakelet ونعمل paste. شوفوا لهنا ال chargement قاعد يصير، يعني tout de suite انا عملت capture d'écran هبطتها directement لهنا في ال collection اللي خاصة براديو انت. نجم نكتب لهنا c'est une radio exceptionnelle، نجم نكتب لهنا كيما ال commentaire ولا c'est une radio exceptionnelle. نعمل entrée. هذايا bien sûr لهنا يعطيك la main pour ajouter un simple texte، نجم تعمل mise en forme تاع ال texte نتاعك. Donc هنا اذا كان عندك un numéro téléphone تحب تكتبه والا adresse email تحب تكتبها هكا rapidement à la volée تنجم تحط. Sinon اذا كان l'information اللي انت تحب تحطها ماهيش capture d'écran، on peut donc télécharger une image، on peut choisir parmi هنا liste de يعطيك GIF، d'accord. مش باش نحاولوا نشوفوا كل شيء خاطر الانترنت مش تساعدنا برشا. Sinon نجم je peux ajouter un document PDF والا نجم نحط معناتها lien تاع tweet، والا je peux enregistrer une vidéo ولا importer une vidéo enregistrement، والا lien YouTube نتاع مثلا في كنت تنجم تعطيني ال lien نتاع اليوتيوب نتاع الراديو انت اميمه. Voilà، ونجم يكون عندي زاد lien اللي يهزني لل Drive اللي عندي ولا ال OneDrive والا Creative Cloud Express. هذوما les natures de documents والا des données اللي نجم نكون نحطهم هنا في ال collection نتاعي. بالطبيعة عندي لهنا paramétrage نتاع disposition، ال vue média ولا compact ولا grille ولا mode مثلا كيما هكا. وصلك ال lien مدام انس في الشات. OK، باش نمشي ناخذ زاده ال lien نتاع ال page نتاع راديو انتي، de telle façon اي واحد مش يدخل ال collection مش يلقى toutes les données معناتها concernant l'équipe والراديو وال activité نتاعها. Donc هنا مش تلقى base de données كاملة تابعه la radio. Juste je bascule vers le Facebook، la page Facebook. بعثت لك توا اني ال lien. بعثت لي انت، c'est bon، من غير ما نلوج وحدي. باهي، OK، très. باهي. Alors jusque-là, c'est moi qui est en train de donc d'ajouter les données. معناها حاجة نخدم فيها وحدي. Mais l'avantage الاخر اللي في Wakelet هو le partage. شفتوها ال bouton هذايا partage لهنا محطوط لهنا cadenas. Donc les modifications n'ont pas pu être enregistrées. Donc ça c'est un problème d'internet. Donc au cas où فما problème كيما هكا، juste نعاود l'opération من جديد وكا. Voilà، نجم نعمل actualiser. يجينا سؤال مرة أخرى. قال لك موجودة كان في ال site ولا تتسب بال Play Store؟ موجودة في ال Play Store، تنجم تنستاليها sous forme d'application justement. Donc كيما قلنا elle est très très pratique. Donc في ال PC، في التليفون، في tablette، là où vous êtes نجم تكون عندك ال collection de données نتاعك، ال banque de données نتاعك، تحوس بيه وين تحب انت. ينجم يكونوا les photos de famille نتاع مناسبة معينه، نجم تكون séminaire حضرت فيه وعملت en ligne، عملت des captures d'écran على ال présentation. نجم تكون حضرت فيه en direct وعملوا écran géant فيه des diapos، صورتهم par photo و directement في عوض ما تقعد تعمل في ال prise de notes اللي ساعات ça peut traîner ونضيعوا حاجات. Donc تعمل des photos وتهبط direct في ال Wakelet باش ما تعبيش ال stockage نتاع تليفونك. Donc هنا حويجات كيما هكا vraiment يسهلوا الدنيا. حاجة مش نخدموها توا مع بعضنا ولا نحبهم les activités معناها avec le partage. شوفوها توا، ال collection هذيا elle est private، يعني elle est privée jusque-là، حتى حد ما ينجم يدخل ال Wakelet على خاطرها pour l'instant c'est une collection private. يعني تنجم تولي publique. ايش معناتها publique؟ يعني اي واحد في ال communauté نتاع Wakelet، معناها عنده compte في Wakelet، ينجم il peut avoir accès avec une petite recherche لل collection تاعك. Donc اذا كان يلوج على راديو انت نجم يشوف. Unlisted ايش معناتها؟ معناتها تنجم ال collection هذيك elle peut être consultée par des personnes معينين انت تختارهم حسب كود معين، وما حسب الكود هذاك اللي انت تعطيه لهم. Donc ما ينجموا يدخلوا الا بالكود هذاك والا بال lien اللي انت تكون عطيته لهم، d'accord؟ Donc اذا كان باش نحط publique مثلا، عندي لهنا زوز deux catégories de liens. عندي يا اما je vais partager la collection juste pour visionner، juste باش تشوف هو معناها le contenu، juste هكا باش pour partager le contenu، و le partage ينجم يصير par lien والا par QR code ولا embed lien embed، والا في les plateformes Teams، Classroom، Facebook، Twitter، Remind، Ready to Notify. Sinon نجم تعمل، وهذا اللي باش نخدموه توا، نجم تعمل un lien، تنجم تعمل invitation à des collaborateurs. Donc j'invite صحابنا وزملائنا في راديو انتي ومتابعينا الاوفياء انهم ils collaborent معنا. باش نعمل copy link، باش نعطيك ال lien تبارتاجيه اميمه، وتنجموا تبارتاجيو un statut والا حاجة bien sûr sur le sujet Radio Inti. Donc un petit mot, une petite carte postale, أي حاجة، une photo، أي حاجة juste pour voir. Donc عندكم ال lien هذايا. أنا باش ندخل معاكم en parallèle avec le même lien، باش ندخل en mode private، يعني باش هكاك je vais arrêter ال partage. Voilà، باش نعمل partage آخر. فينا ال lien باش يشاركوا معنا موجود في les commentaires، باش يدخلوا معنا على ال site. Exactement. Donc انا باش نعاود le partage d'écran توا، باش نمشي لل navigation privée، باش ندخل معناتها كيفي كيف اي utilisateur اخر، مانيش باش نكون la personne اللي معناها qui a créé ولا administré l'écran. Donc انا توا في collection navigation privée، je vais coller le même lien اللي عطيته لكم. Donc, je rappelle les aides tout de suite، إذا كانكم par téléphone, vous pouvez installer l'application Wakelet, ça va de soi. Déjà, انت كي تكليكي على lien يهزك على Play Store pour faire l'installation. تشوف توا tout de suite ce qu'il demande لهنا هو le nom، باش يسألك على اسمك. Donc هنا le nom de participant، كل واحد يدخل بالاسم نتاعو bien sûr، تعمل ajouter. Bien sûr يهمنا انه تكتبوا الاسم كامل باش نعرفوا شكون اللي كان في l'activité هذيا. لا. متابعينا الاوفياء، يلا ادخلوا الناس الكل باش الناس الكل تشارك معنا. اللي déjà c'est bon connecté. Très bien. Moi aussi. Donc, تشوفوا لهنا déjà من الفوق عندكم les personnes اللي دخلوا. Donc عندي أميمة وأنس. Donc احنا بال O زوز. ال collection jusque là فيها 5 éléments. نجم أميمة directement تعمل réaction على ال collection على أساس إني فرحانة بها ولا عجبتك ولا كذا. D'accord؟ كذا pour marquer la collection. نجم نمشي توا نعمل une petite recherche، ما نعرفش أنا، je vais vous offrir un grand bouquet de fleurs. Voilà. برشا نوار. Donc, عندي le choix لهنا، نجم نعمل l'enregistrement de l'image ولا tout simplement نعمل une copie, copy paste et voilà le travail. Ça y est, ال données نتاعي موجوده. Donc انا je rappelle راني توا je suis du côté نقولوا احنا واحد du côté collaborateur مش du côté créateur de la collection. Voilà. باهي باش نرجع نعمل طلة du côté justement اللي صنعت به ال collection. خلينا نشوف شنو صار في ال collection اللي عندي. عندي دالي, il est là. مرحبا سي دالي. J'aimerais bien voir, bien sûr ريتوها ال bouquet de fleurs لهنا مازال ما طلعش. Mais نشوف les participants, نعمل actualiser pour voir les changements اللي صاروا. Ça va, le partage, il est synchronisé, Oumaima, j'espère. Hein. Voilà, très bien. Les fleurs اللي هبطهم هاكا طلعوا. Donc, نجم نعمل réaction عليهم. هنا زاد فما la possibilité de faire une petite réaction. هنا مادام جماعة peut-être يهبطوا في des photos ولا حاجة. كيف نبداو مثلا في ال contexte نتاع classe و enseignant، ينجم l'enseignant لهنا il prévoit un espace pour un sujet donné où les élèves ils partagent leurs travaux, leurs projets. ما فماش علاش يعمل في impression des projets. ينجموا اذا كان هو surtout اذا projeter ça بطبيعته en classe, donc ينجم يكون كل شيء numérique، ما فماش علاش يعمل في l'impression. نرجعوا du côté, voilà, لحظه هذه. Donc, il partage tout simplement معاهم le lien والا le code. يكتبوا الكود ويدخلوا بالاسم نتاعهم pour mettre معناتها une information والا حاجه. وميمة وين les données نتاعك؟ في ال compte معاكم. Les données نتاع شنو؟ اي في Wakelet. موجوده. في Wakelet لا، نحب نحط une image ولا حاجه معناها pratique. اي فهمتني؟ Okay. باهي. باهي. تفضل. فماش partage؟ لا قولي، نسال فيك انت، ما فماش partage pour l'instant؟ لا، هاني حطيت ورده normalement. باهي بس خليك على راحتك، ما نرجع لك بعد شويه، ما مش مشكل. Entre-temps مش نزيد نوريكم un avantage اخر معناتها في Wakelet. Donc هذه ال collection اللي احنا اخترناها هي ولات automatiquement parmi les collections, bien sûr اللي déjà انا خدمتهم من قبل. عندي لهنا toute une liste de collections، عندي des abonnés، عندي des personnes qui يتبعوا في les collections تاعي، فما des réactions، نجم نحط des collections en favoris. وعندي حاجه حلوه برشا، نجم نصنع un espace space، يعني هو un espace اللي هو un ensemble de collections. باش نعطيكم exemple، ال collection صنعتها من عام ناول، My Beautiful Tunisia, My Beautiful Country Tunisia. Collection هذه خدمتها مع تلامذتي ومع des collègues من تونس ومن الخارج. حطيت فيها best places in Sousse, la plage en Tunisie, Tunisian customs, best Tunisian songs, Tunisia and Iraq. هذا زميل من العراق، تحياتي لزملائنا في العراق. صنع لنا collection معناها فيها تصاور من العراق، Tunisian weddings, Tunisian food, Gafsa. Donc l'idée c'était انه نحطوا des données خاصين بكل ولايه، ينجموا يكونوا معطيات معناتها تاريخيه، تصاور اثريه. حاجات على العادات الخاصة، تعريف الموقع، يعني أي حاجة تخص المنطقة هذيك مع الموقع الجغرافي نتاعها. يعني banque de données خاصة بتونس باش تعرف بتونس justement. Donc je vais vous partager le lien اللي يخليكم تدخلوا معايا في ال collection، في ال espace هذايا en tant que collaborateur، باش تزيدوا des données وتزيدوا des espaces. Donc في l'espace هذايا ما عنديش collection واحده، عندي un ensemble de collections. Donc هذوما كلهم ce sont des collections. شفت، الكلهم ils appartiennent à un grand titre اسمه My Beautiful Tunisia. Donc لهنا نمشي نمشي ال membre. بالنسبه c'est bon. تشوفوا في ال partage d'écran ولا؟ هالي ال partage d'écran تشوفوا فيه ولا؟ لا لا، ها من بكري، لا، بكري شويه. لا، il fallait. وقف لهنا. كما كنت تحكي مدام أنس، le temps رجعت مدام أنس خاطر apparemment عندها مشكلة تقنية. هو site يسهل على التلامذة ويسهل على ال profs ويسهل على أي إنسان إنه يجمع التصاور اللي حاجته بيه، يجمع الفيديوهات، ال collection اللي هو حاجته بيه، ينقص من stockage اللي في التليفون. تنجم معناتها اللي تصور كل اللي حاجتك بيهم تحطهم في site هكا من غير ما تعبي تليفونك بتصاور، و avec des options اخرين bien sûr في ال site هكا. وينه؟ Oui. ما نعرفش diffusion علاش تقصت من عندك؟ لا، مش من عندي، من عندك apparemment. مش مشكل، voilà. نعرفش انا tout d'un coup خرجت وكهو، ما نعرفش. باش نخلي le partage d'écran. OK. Voilà, donc هذايا espace، نرجع، هذا هو ال espace، هو c'est une collection, un ensemble de collections. Donc قداش من مجموعه نتاع des données مختلفين على نفس ال sujet اللي هو My Beautiful Tunisia. Voilà، مش نعطيكم le lien نتاع ال collection هذيا. Je vais vous inviter en tant que membre، يعني نجموا تشاركوا معنا حاجات على تونس. OK. Contributeur, copie, voilà. Bien sûr نجموا نستعملوا الكود زاده، اما احنا pour faciliter la tâche باش نعطيو le partage. مش متعدي مريقل اميمه؟ Juste ارجع لل fenêtre madame، partager fenêtre، voilà. OK. الرابط تلقاوه في ال commentaire. Donc معنا ال collection استدعتكم عليها مدام أنس. ها هي، c'est bon هكا، voilà. هذه هي ال espace. Donc عطيتكم الرابط لهنا، vous pouvez rejoindre la collection وال espace. يا ربي نجموا تزيدوا une collection هنا، une nouvelle collection، اذا كانت تتصوروا معناتها معلومه اخرى تنجم تنزاد. Bon، هنا باش تلقاو collection على ولايات تونس الكل، كل ولايه عندها ال collection تاعها. باش تلقاو des données déjà محطوطين. كيما قلت لكم خدمتها مع تيمتي، donc هما ils ont partagé des données من عندهم الكل، عملوا les recherches نتاعهم وخدموها. Voilà, c'était dans le contexte du partage. Donc, pour récapituler, Wakelet تعطيك capacité de stockage illimitée, gratuite, sécurisée. En plus, avec la possibilité de partager, que ce soit en consultation ou en collaboration, يعني هكاك تعطي معناتها souplesse l'utilisateur et en même temps la sécurité, surtout كي نحكيو على des données personnelles والا des données professionnelles اللي vraiment الواحد يستعملها. Voilà tout pour aujourd'hui avec Smart Storage of Your Data. Merci d'être fidèle à EduTech with the Expert. Merci d'être fidèle à Radio Enti. Maïma, merci beaucoup. Madame Ons, merci beaucoup. شكرا. إن شاء الله في الحلقة القادمة. إن شاء الله. على خير. على خير، بسلامة.